Ataasinngorneq unnukkut aallartialaaginnaqaanga. Aqagu aatsaat liverniaraluarama. Paaseriasaariga. Aqagu allamik liverutissaqarlunga. Taava eqqarsarlunga unnummut aqagu liverutissara ima eqqartulaaraanni. Taamaammat timersornikuullunga, unnukkorsiornikuullunga massakkut allaffimmukaqqinninni eqqarsaatigisoq tassa eqqissivilluta unnummut ippassaq videonik, ippassarlias kingullermik videonik takutitsillattaariarama, allatasi takorpiannginnakkit taava ullumikkut tassa ilissi periarfissillualaaginnarniarlusi aamma allannissassinnik. Marlunngorneq aqagu sammisassaq allanngortussaagami. Suli taasinnaanngilara suunersoq aqagu paasiumaarparsisooq. Taamaammat, taamatut pissanganartilaariarlunga. Immaqa aallartilaaruma tikilluaritsi pisarnitsitut suminngaanniit malinnaanersusi. Taavalu malinnaatikkusutasi taggerlugit periarfisseqqinniarpassi. Tassa soorlu malugisinnaagassi alianaaqattaalaavissorpunga liveqattaarlunga. Neriuppunga ajorinngikkissi. Qalipaataa nipaa soorlu ajorpasinngitsoq. Sunalunaarma. Nå. Appiliaruna allassimasaa. Takupallalaariga. Aluunnguaq Upernavimmiit, Kunuunnguaq Blutman Terkelsen. Eqqaaseriasaarparma allattoqarnikuugaluarami Upernavimmiittumit, sianerfigisussaagaluarlugu, piffissaqarnikuunnginnama aamma taamaasisoortarama ajoraluartumik. Taavalu Pavia Karlsen Qasigiannguanit, Jakob Olsen Isaksen Sisimiut, Peter Jørgensen aluu, Saramina Fly Danmarkimit, Jens Karl Mathiassen Sisimiut, Stine Hammeken aluunnguaq, Qeqertarsuarmiillu Pele Mølgaard, Karl Christian Ager Maniitsoq, tassa sineriak tassa soorlu peqataalaavissortoq. Aali nalunaaqqaarnanga aallakaatitsiniarlunga, aqagumut immaqa utaqqeraruttortusi. Haluu Peter Jeremiassen. Christian Johansen, Nuummiit, aap. Kujataa soorlu ullumikkut malinnaasoqarpallaanngitsoq. Immaqami allanik pisassaqarsimagunarput. Takussavarput takkuttoornersoq Kujataaniit. Ramsø, Ramsø. Maniitsoq Gert Brask, aluu. Qangami. Ukua nuisipallalaariarlugit, nå, nok. Papparapappam, pappapappam. Aana. Tikilluaritsi. Pisarnitsitut tassa naamik immaqa pisarnitsitut taasarunnaalaarukku. Tassami ukioq ataasinngaassuaq qimakkallalaarnikuullugu aallartisaqqilluni pikkunarami. Aana naalliunnartua, naalakkersuisuutilluta oqaatigineqarsinnaasut killeqartarnerat. Nalunngilara allat pikkoriffiginerugaat assitaa takutinnianngilakka Facebookimi, ukua ilassigakkit, ukua imaattoratta. Uanga qaasiortuunnginnama taamatut taanna nalunngunanngilarsi massakkut. Uanga immikkut marlunnik profilerarpunga. Tassa una atugara unnummut Pele Broberg. Taavalu Naleqqap Facebooki, YouTubeianut, aammalu Naleqqap Facebookianut aallakaatitsivunga. Unnummut takusinnaavara, uani Facebookinni, Pele Broberg Facebookiani arlallit malinnaapput. Kisianni aamma Naleqqap Facebookianiit, aamma YouTubeikkut malinnaasoqarpoq. Naalliunnartua uani imatut pingasunut ataatsikkut aallakaatitsigaangama apeqqutinik ikkussisinnaannginnama uanga ilissinnut tassa soorlu taasititsinertut. Uanga kisima Facebookiga atoraluarukku taamaasiorsinnaavunga. Imaassinnaavoq taanna misililaartariaqassagipput aamma. Kisianni nuannersuaq tassunga immaqa atatillugu aperilaarusuppassi. Qassit Twitterertarpat? Aamma Twitterimi profileqarama kisianni uanga inuttut. Kisianni tassa taanna atorusukkakku aamma, inuppassuit malugigakkit, Twitterikkut malinnaasut Ukrainemi sorsunnermut. Ukraine præsidentia Twitterikkuinnanga suna tamaat nuisittarpaa aamma. TikTokki atorneqartorujuuvoq. Uanga TikTokki aamma malinnaaffigaara kisianni imatut ikkussinneq ajorpunga. Immaqa aamma meeqqama nuannarineruaat Facebookimiinnerusunga. Uagut utoqqaat tassaniinniassagatta inuusuttut TikTokkimit immaqa taanna isigisarunaramikku. Kisianni Twitter, nope, Pilutaq Lennert, Ole Karl Kreutzmann, Twittereqanngilaq aamma. Tassa taamaammat una aperilaarniarlugu ila arlallit atoramikkit nunarsuarmioqatitsinni. Kisianni maani soorlu Kalaallit Nunaanni TikTokki, inuusuttut atungaatsiarpasippaat, taavalu Facebookki. Taamaammat ukua ilai akilaareerput, arlaat Twittereqarpat misilittagaqarfigussiuk, kommentarimut ikkussinnaagussiuk iluassagaluaqaaq. Gert Brask Twittereqarpoq. Anders Titussen tamaasa torrak. Pave Geisler aamma piginngilaa. Aap, Svend Hartner Twitter peqarpoq kisianni atunngilara. Tassa uanga aamma pigigaluarpara kisianni imatorujussuaq atuiffiginngilara, LinkedIn-imi aamma atortaraluarpara qaqutigut kisianni. Una imatut aallakaatitsineq, soorlumi tulluarnerusoq ila Facebook, YouTube-ilu atorlugu taamatut. YouTube atortarparput fjernsyneqaruit malinnaarusukkuit. Ila taanna ajornannginnerulaarami tassuuna fjernsynit nutaat YouTubersinnaasut tassuuna malinnaasinnaalissammata. Tamassa tikilluarit, nå, tamaasa. Tamaasa aap, qujan. Nuanneq, imaallaat paasisaqalaarpunga uanga tassa assigiilaarunarpugut unnummut malinnaasut taavalu, naa, apereerusunneq inuit qassinik ukioqarnersut. Immaqaana uagut utoqqasaajusugut. Kisianni ila taamatut misiginarami. Imatut paasisaqarluta ajortutuunngitsoq kisianni TikTokkimi imatut livernissaq uanga takorloorsinnaanngilara. Imaanngitsoq TikTokki ajorigakku kisianni allanut naatsunnguanik ikkussilluni soorlu tulluarnerusoq. Facebookilu, YouTubelu imatut sivisunerulaarluni, immaqa tulluarnerulluni. Naluara taanna isumaqatiginarnersoq. Nino Fencker allappoq, uanga Twitter atortarpara, Amerikami pisunik malinnaalluartoqarsinnaavoq, suu. Aammalu nunani allani pisuni, suu. YouTube 1960-ikkunni pisut. Suu. Tikilluaritsi. Unnummut taamatut aallartisalaarama Pilutaq Lennert. Torrak. Tassa unnummut imatut aallartisarnera aallaaveqarpoq aqagu takusinnaagakku livertariaqassasunga. Uunga Inatsisartuni qanittumi suliarisatsinni tunngassuteqanngitsumik allamik tunngassuteqartussaavoq. Uanga isinni imaannaanngitsoq. Isumaqatigineqarsinnaavoq, isumaqatiginnginneqarsinnaavoq. Kisianni tassa taanna aqagu tikissavarput. Taamaammat unnummut tikilaarusutara ilissinniingaatsiarpoq. Ullumikkut qulaaluaat Nukaja Blutman. Tassa ullumikkut russit ullorsiorput qanormaa sorsunnersuup aappaa naammassinera immaqa tassani univinnera, Sovjetunionimi taama taasarallarmassuk. Aluu, Abel Enoksen. Utumut soraarninnguliivippugut, Pilutaq Lennertilluunniit taanna torrallakkamiuk taamatut allallugu. Taava uanga massakkut tikikkiartorusutara siulleq. Allaffimmi pinnannikuusut, makitaanikuusut, atii pinikuuaat, neriuppunga allaffigineqarnikuususi, allaffitsinniit, allaffigitissimagussiuk, taava atia nalunngilarsi kinaanersoq massakkut taassanngilara. Taava apuunnissaat taakku pinnassimasut, sooq pinerpoq, siornali nassiunnikuusut, imaat eqqarsaatiginnginnatsinni nassiunniarlugit track and trace-ilerlugit. Tassami nallukattat, tiitorfiit, suarsuppassuit taakku nassiussagut naleqaraluartut imatut, ila tammaviuttussatut immaqa nuannernerugamik. Imatut 2000 kronilippassuarnik ila arlaannik nassiussaannginnamik. Taamaammat massakkut neriuppunga taanna nassiussineq, apuukkumaartoq nassiussaat. Kisianni tassa unnummut sammilaassuakka ukua aallakaatitsinerit taamatut sammilaareerpakka, taava sammisassartai ukua allat tikikkumaarpakka. Anders Titussen allataatsigut uterfigilaarlugu TikTokimi liverneq uuminaqaaq inatsiseqarami. Nå, sakkortulaanik soorlu meeqqit saqqummeqqusaanngillat aammalu imeruersaatit kiisalu tupa. Okay. Imeruersaatit tupalu pinngitsoorsinnaagunarpakka kisianni Naleqqalu ukua una pinngitsoorsinnaagunanngilaa. Taava Hans Peter Bistrup allappoq inoqatigut russit 27 millioner, ja, pilliutigatit aniguisitsinikuunerat eqqaaneqarnerat ataqqinartuuli tassa ilumoorluinnarpoq. Aqqalu Sivertsen aamma Sisimiuniit tikilluarit. Unnummut misilitaqalaarusuppunga. Naluara ilissi unnummut malinnaasuususi eqqarsarnersusi pisoqarsimanersoq pissanganartunik. Naatsunnguamik immaqa kommentarimi allassinnaagussiuk suna sammitikkusunnerlugu taava takullattaalaassuakka oqalorujoorninni ukualu uanga qapputigerusutakka taava tikikkumaarpakka. Imatut oqalorujoorninni pingaaruteqalaarami taassallugu inuppassuit paatsoortarnerat avaqqunneqarsinnaanngilaq. Arlalitsigut takunikuuarput aamma partiit allat sualummik immaqa paquminartunik qaqitsigaangatta, paquminartut isigisatik qaqitsigaangatta, aamma sakkortuumik tigusaraat. Uanga una ajornartorsiutigilaarpara imaanngitsoq juristiusussaasugut, inatsisileerituujusussaasugut tamatta imaluunniit politikeriuvunga uanga. Uanga politikki sammisussaavara, kisianni nalunngittussaavakka siaka qanoq inissisimanersoq inatsisit assigiinngitsut. Taavalu inuiaqatigiinnut uagutsinnut tulluarnerpaaq tamatigut ujartortussaallugu. Una tamatigut uanga perusunngisara, una imatut inissisimavoq, tassa saassusinnaanngilagut. Taava ujartussaavoq una taamatut inissisimappat, suna alla atorsinnaavara sakkuni, qulakkeerniarlugu pitsaanerpaamik tamatigut inissinissaq. Ilaatigut taava aamma isumaqarpoq, allat tusarnaarlugit paasisassanik pigaanni, isumanik allannguisinnaaneq. Anguniagaq taannaagami suli. Anguniagaq allanngornavianngilaq. Apeqqutaaq amerlanerussutillit allanngortikkusunneraat inuiaqatigiinni. Ullumikkullu takusinnaasarput amerlanerussutillit tassa 66 procent qinersinikuunera ilutigalugu namminiilivinnissaq ungasilliartorpoq. Taamaammat immaqa nutaarsiassaniittut sammilaarsinnaavagut oqaatsit raatiumi sammeqqammigatsigit. Taavalu takusinnaagakku KNR-imi sammilaaraat. Inuit Ataqatigiit Siumullu aporaatilaartunngooq. Kisianni tamakkua imaat iserfigulaarumaarpakka naatsunnguamik. Abel Enoksen allappoq nunatsinni efterskolit, immaqa nuisilaaruk apeqqutaa. Nunatsinni efterskolit atuutsinneqalernikuupput, amigaaterpulli ataaseq tassaavoq Timorsernermut Atuarfik inuusuttunut tassa qallunaatut idræts efterskole. Qanoq isumaqarfigaajuk? Takunerusariaqarunanngilarluunniit isumaqatiginartorujuuvoq. Immaqa pikkunaalaarunaarluarpoq taamatut ilaliinnassallugu. Ujartugassarput taava timersornermut atuarfik inuusuttunut taamatut atugassaq pilersinniarutsigu. Taava qiviarsinnaavagut inuusuttaat Islandimi sanilliutilaarutsigit Savalimmiuni, tassami qanigisagut uani nunat allat, ujartortarpaat suut tulluarnersut nunami tassani. Nunatsinni suua, silami arsarneq, illup iluani arsarneq, volleyballerneq, håndbold, naammasseqqammermat soorlu aamma nuannersut malinnaaffigalugit, håndboldertoqaqqammivoq, imaluunniit sisorarneq, ujakkaarneq, snowboarderneq, ila assigiinngitsorpassuupput, uanga isumanni taamaasiniarutta ujartugassarput suna pikkorissarfiginiarparput. Immaqa ataasiinnaasariaqanngilaq kisianni suut pikkorissarfigutsigit nunarsuarmioqatitsinni immaqa akuunitsinni atorluarsinnaasatsigit. Taanna oqaloqataaffigerusuttorujuussavara. Aap, Folkedrab.dk-mit nunaqqatitsinnut 1960-70-ikkunni pisoq qanoq qisuariarfigineqassava? Poul Erik Siegstadip una imaannaanngitsorujorujussuaq qaqippaa. Taava. Ittartakkat ujarlipallalaarpunga. Assa. Suminngaanniit aallartissanerpunga. Uanga aqqusaarnikuunngilara, ima taassaavara. Uanga arnaanngilanga. Uanga timinga. Ima oqarlunga sakkortupput pinngitsaalineqarnikuunngilaq Danmarkimit. Ukua eqqartorneqartut ima nuisilaassavakka. Malinnaanngitsunut aana pingaaruteqalaartorujussuaq massakkut nuisilaaginnassavara, DR-i ugguuna. Ammut ingerlalaaraanni. Qullerpaajunikuugami ulluni kingullerni suli makku piupput. Taava. Nuuk. Aana. Kalaallisuunngilaq. Nalunngilara tassa qallunaatut allaqqavoq. Usippuilaarpara allat, uannit oqaasertaleruminaattorujuuvoq. Oqaasertaligassarivara. Una pinngitsoorniarsarivara. Sakkortuallaanik oqaaseqarnissaq. Qularutiginnginnakku eqqugaanikut aammalu inuiaqatigiittut uagut qisuariarnissarput pingaaruteqassasoq. Una qiviarussiuk tassa taanna eqqartunga Poul Erik Siegstadip suli tupigusuutigilaarpara tassa ila malinnaaffigalugu minnerpaamik 1966-imiit 70-imut. Arnat nunatsinni 9000-iusuni meerartaarsinnaasuni affai spiralilerneqarput naartusinnaajunnaartillugit. Tunngavia aamma nalunngilarput. Akissaajaataagatta kalaallit danskinut. Taassuma qaavatigut uersakkat qiviaraanni juridisk faderløse aamma aqqusaarnikuuarput. Meerartagut Danmarkimut aallarusaasut aqqusaarnikuuarput. Ila naligiittut ullumikkut aamma suli ingerlanngilagut tamatta nalugunanngivissorparput. Uanga imatut oqaasertalilaarusuppara. Naalagaaffinngortinnata kunngeqarfik qimatsinnagu naligiilersinnaanngilagut. Makkua qiviarneqarumanngillalluunniit. Uanga tusagassiorfitsigut takoqqaarpara Naja Lyberthip allassimasaa inuttaata taamatut oqaluttuarisaa uanga takuara tusagassiorfitsigut eqqarsarlungalu assaa qassit ila upperisinnaarpiannginnakku. Taavalu kisitsisit takulerlugit oqaluttuassartaa qivialaarlugu qanoq nassaariuminaatsiginersoq una eqqarsalerpunga suummita allat aamma tusarnikuunngilagut. Tassa immaqa taanna navianarnerpaaq. Una inuppassuimmi oqassaammi una qaangiutereerpoq. Inuttaanuunngitsoq. 70-ikkunni ilai tusaamallugit ilai oqaluttut immaqa suliluunniit 80-ikkut tungaanut ingerlasimasoq. Uanga uteqqilaassavarput uanga angutaavunga. Uanga spiralilerneqarnikuunngilanga piumanngisannik. Kisianni takorluulaarsiuk ullumikkut innuttaasut arnartai affai pinngitsaalissummik spiralilerneqaraluarpata akissaajaatitut inuiaqatigiit kalaallit isigalugit eqqarsarluta. Taava oqartoqarpoq illersuilluni aasiit qanoq iliornerannik, taamanimiu pissutsit allat. Naamik, qiviarussiuk una. Danskit naalagaaffiat nalunngivippaat taamani isornartorsiortissallutik. Qallunaatut una uterfigilaarpara. Den danske stat bliver klar over, at den risikerer at få kritik for spiralen i Grønland ved en FN-konference. Ila, isigineqarnerput innarlilerpa? Eqqarsanngillalluunniit, shit, kalaallit ajortumik pivagut. Taanna aaqqiissutaanngilaq. Naa, FN-imi isornartorsiortippagut, sangatak. FN-imi aaqqiissuussaanermi taamatut ilaquttat nammineerlutik aalajangiisinnaannginnerat sakkortoorujummik isornartorsiutigineqarpoq. Soorlu Kalaallit Nunaanni pisut. Danmarkimi ministeri, ila Aaja Chemnitz Larsen, nalinginnaasumik taajarusunneq ajorpakka politikerit allat. Kisianni Aaja Chemnitz Larsenip siunnersuutigisimasaa Grønlandsministeriaqaqqissasugut. Sooq uanga akerlerinikuunerlunga uani takutissinnaavara. Taamani Grønlandsministeriusimasoq, tassa taamaattumik peqaqqikkusuttoq Aaja Chemnitz Larsen, utoqqatserpunga Inuit Ataqatigiit. Ajornannginnermut partia taaginnarlugu, taakku tassaniikkamik. Nersualaarpaa taamatut takkuk, danskit tapiissutaat Kalaallit Nunaannut sisamariaatinngorsimasoq ukiuni qulini nuannarinngikkaat. Taamaammat nuannaarsuataarlugu torrallaasimallutik spiralilersuinerminni. Ila tupinnartorujorujuuvoq Grønlandsministeriami taamatut oqaatigineqartoq. Kisianni qiviaraanni manna oqaluttuarisaaneq misissorneqarnerani. Ila ullumikkut oqaatigisarpaat politikerit ilaasa nunasisimasut nunatsinni, soorlu maani ukua nakorsat, taamani taamaasiortut, tassa akuerisassagut tikilluaqqusassagut. Uanga ajorinngilara aamma tikilluaqqusinissara nunani allani sulisussani assigisaanillu. Kisianni oqaasertalernissaa una sakkortuumik inissittussaassagaluarpoq uanga isumanni. Kisianni soorlu aamma oqartunga ataqatigiissagassaavoq una. Tupigisanni uani allaqqasumi uannut apuunneqartut uuma nuinerata kingorna ukuinnaanngillat. Uanga annissassarinngilakkit, allat annikkumaarpaat. Taanna uanga ataqqilaarusuppara, neriuppunga paasisinnaagissi, kisianni taava apeqqutaa unaagami qanoq qisuariarfigineqassava. Uanga neriuppunga iluareqqusaarnerit danskinut. Suna tamaat, ajunngilaq suleqatigiipput, tamakku asuliornerit unikaallatsissinnaavugut, oqarlutalu sunamita aamma naluarput. Kisianni nalunngereerikkagut massakkumut aallaaviup siorna aamma delerpara, DR-imi apeqqarissaarneqarama, oqarama, naalagaaffeqatigiiffeqanngilagut uagut. Asuliuna kusassaat danskit nunarput piginiassagamikku. Taanna immaqa ersarissineruoqqiinnarporluunniit taakku pisut saqqummernerat ilutigalugu. Uanga naamik ataasinnguamilluunniit takusinnaanngilara sooq ileqqorissaartoqassasoq Kalaallit Nunaanni makkua pillugit. Sooruna Folketingimiititaqartugut makkua pisuaannartillugit. Sooq unitsinnianngilarput Folketingimi ilaasortaqarneq. Asuli 1953-imi nipangersaatitut ikkunneqarnikuusoq. Naalakkersuisoqarpugut, Inatsisartoqarpugut, Folketingimi ilaasortagut sumut atussagatsigu, massakkumut takutiinnarpaat qallunaanngorsaanut ilaasa tamarmiunngitsoq, Ilaasa ingerlakkaat. Sangusuulaarpunga kisianni una apeqqutit sakkortulaarami. Neriuppunga isumakkeersinnaagassinnga taassuminnga. Piareersannginnakku tassunga oqaaseqarnissaa kisianni soorlu aamma neriorsorisi apeqqutisi tassa ataasiakkuulaarniarlugit aamma tassa taanna takkuteriarmat tikilaarpara. Johan Kleist allappoq: Naalakkersuisooqatigiit kiffaanngissuseqarnerusariaqarput. Partiit allat oqaqqissaarisuusariaqanngillat aap qanoq oqaluttoqassanersoq. Ilumoorluinnarpoq. Aatsaannguaq Poul Erik Siegsen aap qujanaq naqqiinernut aamma aajukua marluk Jan, Isak John Joseniusip ilanngussai tassunga aamma tulluartut. Ove Egede allappoq: Asavassi ullumikkut malinnaanngitsoorpunga aappi tusaqqissaagut. Frans McOlsvig Qinngutsinni malinnaavoq, aluukkut. Live fra Victoria. Tikilluarit Nivi. Immaqamiuna aamma ulloq arlaanni uani Nivi liveqatigilaarsinnaanngilanga apersulaarlugu aamma qanoq misiginarnersoq nunap inoqqaavi illersornerit eqqarsaatigalugu nunatta avataaniit. Ila eqqartugarput una ilutsinniittorujuuvoq kalaallit qanoq misigivaat una, illersugaavugut, illersugaanngilagut, ineriartorneq qanoq arriitsiginersoq. Ila partiit anginerit sualummik qanoq kinguarsartuaannaraat utoqqatsissutissarsiorlutik. Allaat oqaluuserisassaqarpugut qaqitassaqartuarpoq Siumuminngaanniit anguniagarivaanngooq qangaammallit iliuuseqarnissaq. Oqaatsit kiisami kusassakka timitaqarneq ajuuissortut. Svend utoqqatserpunga allappoq: Der er ikke noget rigsfællesskab eller respekt for os i Grønland. Det var ændret efter indlemmelsen i Danmark som et dansk amt, så vi har aldrig været ligeværdige. Det er vi heller ikke i dag. Isumaqatigilluinnarpara ajoraluartumik. Christian Pihlblad Jeremiassen, aluunnguit, aluu, aluu. Amalie Petersen, aamma ikkussivoq. Inuit 60-ikkoornisarrat amerlanerujussuupput kalaallit. Naartunaveersaateqalermat kalaallit ikilerujussuarnikuupput. Suu. Taamaammat meeqqiorniaratsi kalaallit. Eqqartorneqarnerusariaqaraluartoruna kalaallit ikiliartornerput pillugu. Nunasisimasullu ikiliartorlutik. Suu. Ja, ilumut torrak. Eqqarsaatitit nuannit. Ilumut. Det er ikke noget, der vil ske for en region i Danmark, men for os i Grønland var det bare noget, man besluttede for, og efter i dag kan man acceptere fra dansk side, når medierne i Danmark dækker det med den vinkel. Tassa ilumoorluinnarami aamma taanna. Ila soorlu ajortoqanngitsoq suli. Uanga eqqarsaraluarama naalakkersuisuni qisuariartoqassasoq sakkortuumik. Ila uanga oqartussaavinni nunatsinni nuussorniarlugit aallartikkusoqisakka ataasiinnaq angerneqarpoq. Pingaaruteqaraluartoq kisianni naak sooruna taama pilaartigisut. Nå, qujanarmi suna tamarmik ajunngitsut ajortullu paasineqartaramik. Tassa taanna ila tupinnalaartua, alla aamma tassaqaluunniit ilissi takunikuuisigit. Naak, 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 naak. Uaniinnginnamiluunniit. Kina kalaaliummat saqqummiunnissaa naatsorsuutigaara, pappiliartai tunngaviusut, Danmarki FN-i kalaallillu salluliullugit eqqunngitsunik paasissilluni inissiimmata Danmarkimut 1953 pulanitsinni tunngaviusut. Imaannaanngitsorujoq ilumoorami Svend oqariartuutaa aatsaannaq. Ataqqinaassutsimik soqanngijussorami. Allap uannut nassiunnikuusaa aamma allaqqasoq. Uanga pappiliartai tunngaviusut takunngilakka kisianni utoqqatsilaassaanga tusatsiakkani ingerlatitseqqissaanga uanga suli piginngilakka tunngavii. Kisianni kalaallit ammut nikangalugit inissisimanerat, qallunaat qangali piginikuusaat, arlaata pappiliaatigigamigit sooq taamatut isigineqartuaannartugut, taamaammallu akuusaasutut meeqqat ammut aamma isigineqartarnerat, minnerunngitsumillu sooq una juridisk faderløse pilersinneqarnikuunnersut ila ammut isigineqarnerat aallaaviugami tassani tupinnalaartorujorujorujuuvoq suli taamatut ingerlariaqqittugut suli akuerineqarluni ila qallunaannguit ukua qujaniartagooq danskit nunasiaatigimmatigut ajornerujussuarminnguit allat pisimassagaluarpaatigut. Uanga massakkut takusakka ukumininnguit qularutiginngilara amerlanernik soqartoq. Ajunngitsuugami. Ila tupigilluinnarpara taava inissisimasinnaasoq partiit anginerit, oqarlutik aak akuerisassagut. Anders Titussen allappoq 2021 Aasianni Taseq aamma angisooq silikkakku assakaasukut 20 tungaanut qarippakka aammalu savinikoq 30 meteri missaaniittoq qarikkakku Taseq mingutsinneqareernermi qimaannagaanikuusimasoq soorunami apeqquserneqarsinnaavoq sooq nunarput minguitsuunerpaatut aasuu. Tassa taamaassaaq. Isigineqassappat silititsisoqartanngitsoq suu. Qujanarsuaq, paasigakku taanna Poul Erik Siegstad. Taava Ole Karl Kreutzmann allappoq NAMMCO-mit anilinissaq nunatsinniit periarfissaqarpa sukkut qanorlu. Aap. Takinerugunanngilaq. Naamik aappilu. Apeqqutaalluni suna angorusunneripput. Tikitassaqarpugut assigiinngitsunik. NAMMCO-mut tunngatillugu nunat inoqqaavisut kulturip malillugu inississinnaavugut piumagutta. Taava unnummut ilaa eqqartugassanut akuulaarami aamma allat allannikuusaat, tupinnartorujorujuugami, nunasisimasut ilaasa illersorniarlugit aamma paasisinnaavara inuppalaarpattorpassuarnik peqarpoq nunasisinikuusunik nunaqavissuunngitsut nunasisimasut maanga, ilai uatsinniilluni kalaaliunertut taasartakkagut. Paasinartorujorujussuulluni ilaqutarigaanni aamma taava suli illersorluni inissikkusunnartoq. Kisianni inuit ilaasa paasinngikkaat nunap inoqqaaviuneq illersugaasoq. Kikkulluunniit nunap inoqqaanngorsinnaanngillat. Taava ilaasa nalligeqqusaartutut nipeqartillugu taamaanniaraanni partiit anginerit naamik ilai Siumumiittut paasereernikoorpasippaat pisariaqartikkipput. Assersuutigalugu piniartut illersorneqarmata piniartut tassaapput nunap inoqqaavi kinguaavilu. Una kinguaavi taasarpaat nunap inoqqaavi taannauk ajornannginneruvoq. Taakkuummik kisiartaagamik immikkut akuersissuteqartut EU-mut tuniniaanissaq. Taavalu sakkortoorujussuarmik sineriatsinni illersorneqarput piniartut. Danmarkimi eqqumiitsuliortuusaartoq kulturerput nalinginnaq pillugu saqqummiisoq, taamatut ila qulequtserlugu inissikkaanni. Taava piniartugut illersorlugit una qanorluunniit pigaluarpat piniartugut innarlerneqassanngimmata pingaarnertut inisseqqillugu. Uatsinnungaasut immaqa akigaluta. Kisianni taanna aaq inissiffigineqarmat uanga eqqarsaatigisimagaluarpara taava tassa nunap inoqqaavi illersugassatta pingaarnersarisimassavaat piniartut taperserneqarpata. Kisianni piniartut nunap inoqqaaviunngippata taava tuniniaasinnaanngillat. Taamaammat aqqusaagassat arlaqarput. Nivi Taali liveqataarusussaagaluarpat. Aana Kunuk Kleist allataa Republic of Greenland. Aap. Inuit Republic. Naamik ikummarissaalaartunga aana utoqqatserpunga. Tunngavilersuutigisarput, ja, Ole Karl Kreutzmann allataa aamma. Aamma una nunarput avammut ammarpat qanoq pisoqassava? Nunarput iluaallalaassanngila. Jo, kisianni. Tikissavakka taakkua nuannersortai ajortortaalu. Gert Brask allappoq, i cirka midten af 70 som barn i Qaanaaq, Grønland, blev man seksuelt misbrugt, og når man sagde det, blev det bare tysset ned og skjult, så det ikke skulle ramme toppen af KGH og den øvre Grønlandsstyrelse. Undskyld, jeg har ikke lært at skrive mit fødderlandssprog. Ajunngilaq. Tassa ataasinnguamilluunniit qallunaatuit oqaaseqartuugaanni, kalaaliugaanni qanorluunniit uanga ajortussaartinngilara paasisinnaavara inuppassuit periarfissaq taanna pinngitsoornikuugaat, periartornerminni immaqa qallunaatuinnaq perorsarneqarlutik qulakkeerniarlugu siunissaqarneq, tassa kalaallisut oqalunneq ammut isigineqarnerata takussutissaat taama ilaat. Ilinniunngitsoq, ilissinniunngitsoq kisianni ja, tassa ukua uteqattaakkagut qanga pisimasut suli ullumikkumut atuuttut. Ajunngilaq. Nå, ukorsiinnguit-una uunga sammisaqalaassaanga. Siullermik nunarput sammitinnagu danskit sammilaassavakka. Ajortumiunngitsoq. Ajunngitsumik. Immaqa una takutilaartariaqassagakku. Nunasisut nunaqavissullu assigiinngissutaat uaniittoq takutilaarujuppara. Aajuku danskinut atuuttut. Nalunngilara uagut danskisut innuttaassusiluttut isigineqartartugut innuttaassuseqarattami. Kisianni ukuani pineqarput danskiviit. Hvis du flytter til udlandet, Grønland eller Færøerne, og i forbindelse hermed bliver registreret som udrejst i CPR eller med en adresse i Grønland, kan du normalt ikke optages på valglisten i Danmark. Assigiinngitsorpassuit tassani taava tikeqattaarneqarsinnaapput, taava soorlu uani assigiinngitsuupput, soorlu Kalaallit Nunaanniikkuit kisianni imaattoq Savalimmiuni utissamaarlutillu ukiut marluk qaangiuppata assigiinngitsorpassuit tassani allaqqasut takutilaaginnarniarlugit. Taava alianaarlugu massakkut tavlilersulaarusukkama. Neriuppunga ajorinngikkissi. Alianaat. Danmarkimi ajornanngitsoralaajuvoq innuttaasunngorneq. Qallunaatut oqalussinnaagaanni oqaluttuarisaaneq nalunngikkaanni tassami Danmarkimi nuulluni. Kisianni tassa imaappoq Danmarkimi danskivit najugaqartut tassaniipput nunaqavissut. Taava Norge, Sverige, Skandinavia aallakkaanni. Taavalu Island immikkut aamma allaqqavoq assigiinngitsullu. Makku immikkut pineqartarput. Ukua nordisk landini taaneqartartut ataqatigiiffeqartorujuugamik oqaasii assigilaartorujuupput. Mauna. Imaasipallattuugukku. Qanillilaariarlusi. Naa, soormitaava aaqqeriinngikku. Nordisk landit ila tassami, aammaluunniit kalaallisut. Kalaallisut atia eqqaamavisiuk unnummi qasulaariarama una imaattunngitsooringa. Apeqquterpaalu, utaqqisilaarsinnaagussi apeqqutit atuaruminaakkami tavle eqqaaniit. En, to, tre, fire allassimasut takusinnaavakka. Preben Storch, Christian Johansen, Claudia Petersen, Saamina Fly, Poul Erik Siegstad. Taakku apeqqutit tikilaarumaarpakka kisianni uanga tavlemiilaarlunga. Nunat Avannarliit, qujanarsuaq Pilu Lennart, Ole Karl Kreutzmannilu. Nunat Avannarliit assigiiffeqartorujuugamik oqaatsitigut, kulturitigut, suna tamangajaat. Nunat assigiinngitsuugaluarlugit imminut paasisinnaallutillu pipput. Taamaammat Danmarkimi innuttaasunngorneq nunani avannarlerni ajornannginnerusarpoq aamma. Taava Tyrkia, Irak allassinnaavugut qanoq ippat? Allaanerujorujorujussuupput. Allaat makkua nunani allaneersut første, anden, tredje generations indvandrere taaneqartarput meeraat Danmarkimi inunngornikut. Tassa innuttaassuseqaraluarlutik suli danskisut inissisimanngitsut. Tassa nunasinikut. Innuttaassuseqalernikuusut kisianni nunasinikut. Taava Danmarki imaasisarpoq. Innuttaassuseqaruit. Nunanut allanukaruit. Ima assersuutigilaartigu Thailand. Danskisut innuttaassuseqarlutit Thailandiliaruit meerartaaruillu Illit meeqqat qulakkeerneqarpoq. 22-nik ukioqalernissaat tungaanut iliuuseqarnani innuttaassusini pigisinnaagaa, naak immaqa aamma Thailandimiusut innuttaassuseqartitaagaluarluni. Kisianni danskit nuna ikittuinnaat marlunnik innuttaassuseqarfiginissaat akuerinikuuaat. Tassa imaappoq 22-liitinnat aalajangissavat danskisut innuttaassuseqarunnersutit imaluunniit nuna alla taanna inunngorfigisat. Qallunaat marluk aallarpata qallunaajussaaq ernerat. Allanik innuttaassusinik pinngippat inunngorfimmini qallunaat innuttaassuseqassaaq qanorluunniit. Tassa taanna ukiuni 22-liinissaata tungaanut qulakkeernikuusaat. Makkua aallartartut ateqarput udlandsdanskere. Nunani allani najugaqartut danskit. Soorlu aatsaat takutilaariga aamma nunatsinnukartut aamma taamatut nalunaarsorneqarnikuupput. Allaanerussutaali unaavoq uagut nunatsinni nammineq innuttaasugut nalunaarsornikuunnginnatsigit, sooq pinerpoq piumannginnatsigu. Taamaammat danskit CPR-iat isumaqatigiissuteqarfigaat Naalakkersuisut atussallugu. Taamaammat nalunaarsortariaqanngillat nunamut allamut nuulerlutik. Systemi taanna atugaat uagut aamma attartoratsigu, aamma atoratsigu. Kisianni suli udlandsdanskeritut inissisimapput. Kisianni ukua immikkut piginnaasallit taamatut taagaanni. Danmark pigisaaniikkami. Taavalu uagut atugarigatsigu. Kisianni tassa udlandsdanskeriupput. Taamaammat aamma tassuuna qiviaraanni qularutissaanngilaq, siusinnerusukkut eqqartornikuusara. Anaanaq kalaaliuppat, ataatarlu qallunaajuppat, ukiut 60-illuni maani najugaqaraluaruni tassa qallunaajuassaaq. Taava meeraq kalaaliusinnaavoq. Kisianni qallunaatut innuttaassuarsinnaalluni aalajangersinnaavaa 22-liinissaata tungaanut naalagaaffiugaluarutta assersuutigalugu. Taamaammat nunasisut nunaqavissullu assigiinngitsuunerat danskit atorpaat. Nunasisut pisinnaatitaaffinnik pisinnaapput assigiinngitsunik, ilai sivisunerusumut utaqqillutik, ilai sivikinnerusumut utaqqillutik. Assersuutigalugu uagut nunatsinni nunaqavissoqaraluartut kalaaliusut qallunaat nunasisuullutik. Taamaasiorsinnaavugut assigiinngitsunik piginnaatitsissutinik tunillugit. Ilai soorlu taasinnaavakka politikkikkut taamatut isumaliorput inissisimasoqareersoq, kisianni taamaanngilaq. Ullumikkut danskit nunatsinni qanorsuarluunniit pisinnaanerat oqaluttuarisaanerup tassa takutereerpaa. Kalaallit arnartaat qanoq iliorpaat? Kalaallit meerartaat qanoq iliorpaat? Kalaallit angutitaat qanoq iliorpaat? Ila ammut isiginnittarnerat taanna nalunngivipparput pisartoq. Kisianni aamma nalunngilarput inoqartoq ataasiakkuutaat inuppalaartorujussuit ajortumik ataasinnguamilluunniit eqqarsarneq ajortut kalaallinik. Nalunngilara. Taamaammat uani imatut eqqartuigaangama inuit ataasiakkuutaat pineqarneq ajorput. Kisianni innuttaassusillit danskit sooq ikittuinnaat nalunngisagut, ajorinngisagut pillugit, amerlanerit ajortumik pinnittartut akuerisaarsoortarnerigut. Taamaammat una aamma pingaaruteqartoq kalaallit illersornissaat. Nunaqavissut illersornissaat. Imaanngilaq tamarmik ajortuummata. Kisianni pissutsit takutereeramik qanoq atornerlunneqartarnersut. Taava apeqqutigineqartut ilaat uani takutilaassavara. Una skærminniikkami. Tamarmik ukua allaqqasut alakkarterneqarsinnaapput imaattumi. Retsinformation. Ima una, imaasilaarukku. Nok. En side, aana. Taavalu allisilaarlugu. Una nunatsinnut aamma atuutsilernerani kunngip peqqussutaatigut kalaallit akuerinikuuaat. Taava una tikipallalaarniarlugu danskit aamma eqqunngitsumik paasitissiilaartarmata piareeralutik. Salluliunngillat kisianni eqqunngitsumik paasitissiilaartarput. Oqarnikuupput etnicitet tassa siuaa pillugit, geni pillugit nalunaarsuineq ajortut. Taanna ilumoorpoq. Kisianni siuaatit slægtskabsoplysninger pigisussaavaat illit anaanat ataatallu nalunaarsorneqarnikuupput 23 tungaanut taamatut inissillutik. Uanga angajoqqaakkalu meeqqakkalu nalunaarsugaapput. Uanga angajoqqaamma angajoqqaavi nalunaarsugaapput taamatullu. Taamaammat uani nipeqartitsiniaaneq naamik kalaallit immikkut piginnaatitsissumik tunisinnaanngilagut, nunartik nammineq aqussallugu namminiilivissanersoq allalluunniit ILO 169 atuutsilersinnaanngilarput nalunaarsugaatiginnginnatsigit. Taava oqassaanga aap, ullumikkut nalunaarsugaanngilagut immikkut nunap inoqqaavisut illersukkatut naak taanna atuutsittussaagaluarlugu kisianni taamaasiorsinnaapput piumagunik. Naalakkersuisut una piumasarisariaqanngilaalluunniit. Nivi Rosing ajornartorsiutaa ima ajornanngitsigisumik aaqqissimasussagaluarpaa danskit oqarluni aaqqittariaqarparput. Ajunngilaq. Taava aajukua inatsisitigut allaqqasut Danmarkimi. Nunani allani inunngorsimaguit Danmarkimi najugaqarnikuunak Danmarkimiinnikuunngivissorlutillu. Taavalu qallunaanit Danmarkimiittunit oqaloqateqarneq ajuillutik. Danskisut innuttaassusat annaassavat 22-nik ukioqaleruit. Kisianni naalagaaffimmik arlaannik innuttaassuseqanngikkuit allamik taamaasiorsinnaanngillat. Kisianni aamma allaqqavoq 22-liitinnak taanna pinngitsoorniarukku taava qinnuteqarsinnaavutit akuerisaasinnaallutit. Taava 22-lereersimaguit qinnuteqarsimanak allatulluunniit danskisut innuttaassutit paariniarsarisimanngikkukku annaassavat. Tassa Danmarkip avataani inunngorsimaguit assersuut atortagara danskit marluk nunatsinni najugaqartut meerartaarpata meeraat naalagaaffiugaluarutta assersuutigalugu danskiussaaq 22-linissaata tungaanut taava qinnuteqartariaqassalluni. Maani inunngortut assersuutigutsigu qulakkeerneqanngitsut innuttaassuseqalernissat kalaallisut. Tassa inatsisit uagut aalajangigassarigatsigit uuma takutissavara inatsisitigut qanoq inissisimasarnersut. Taava aana inatsimmiit tigulaariinnaq ila inunngornermut tunngatillugu. Kisianni inatsisaapput makkua tamaavimmik bekendtgørelse af lov om dansk indfødsret. Tassa taanna pingaartorujussuartut inissisimasoq kikkut qallunaanngorsinnaaneranni inissiisoq. Aamma uagut soorunami taamatut inissiisussaassaagut ullut arlaanni. Naalagaaffinngussagutta. Neriuppunga taannartaa paasiniartartoq. Tassa imaappoq nunasisut danskit ullumikkut aamma taasisinnaatitaapput nunatsinni piginnittuutitaapput suni tamanik, uagut kinaassuseqarata nunatsinniippugut danskisut nalunaarsorneqaannarpugut innuttaasutut. Tassa taanna eqqumaariffigilaagassaaq. Taava aatsaannguaq oqarpunga, oqaatsit, apeqqutit tikinneqartut tulleriiaapallalaarniarlugit taava uannut pausertiallalaarpunga. Preben Storch allataarpoq: Aluu Pele, uanga aalisartunngorniatut, piniartunngorniatut ilinniarsimasuuvunga, ullumikkut ukiut sisamanngulerput naammassininniik sulilu akuersissutissannik tunineqarnanga qaqugu aaqqiivigineqarniarpa suliffissaaleqinnginnissaq eqqarsaatigalugu. Takku. Aana uanga uteqattaartuugara naalakkersuisuullunga. Claudia allannikuusoq takuara, kisianni tikissavara kattornannguaq qularnanngilaq Claudia anorersuarsiortitaangaatsiarnikuugami. Kinaassuserput illersorniarlugu suaaruteqarmat sangutinneqarami piniartunik saassussinertut. Ila Great Greenland eqqumiitsorujussuarmik iliuuseqarnikuugami tassani. Taamaammat apeqqutit Prebeni aana pingaartorujussuaq imatut taassavara. Piniartutut kikkulluunniit inissikkutsigit ILO 169 atornagu EU-mut niuersinnaanerput puisit amiinik annaassavarput. Taava aperisoqartarpoq soormi suli annaanngikkipput. Massakkumut EU-mi nalunnginnamikku ajornartorsiutigipput nalunaarsuineq eqqumaffiginikuunngikkipput. Maanna kisianni nalunngilaat eqqumaffigigipput. Piniarnermut inatsisiliorniarsaripput aasiit. Soorlu takornarialerinermut tunngatillugu aamma Siumut, Inuit Ataqatigiit, Demokraatit Atassullu inissittoqarlugit nunaqavissut tassaapput kikkulluunniit. Kukkusimagukku arlaat naqqinniarlunga Siumumiit Inuit Ataqatigiinniit Demokraatiniit Atassummiilluunniit. Kukkuneq uanga nassuerutiginissaa ajornartorsiutiginngilara taamaammat taamatut pissaagaluaruma oqaannassaasi. Kisianni tassa massakkut paasisara inersuarmi oqariartuut naak ataasiakkuutaat taanna eqqunngitsutut taagaluaraat. Taava uanga kissaatigisaraluara unaagami ILO 169-imi allaqqagami piniarnerput, aalisartuunerput, inuussutissarsiorneq nunatsinni, nunatta pissarititaaniit uummaatsut uummassusillillu uagut ingerlatarigutsigit taava uku akuersissutit ingerlaannassapput. Tassa isumaqarpoq una atorlugu nunap inoqqaavi nalunaarsorutsigit taava illit aamma qinnuteqartariaqarunnaassagaluarputit piniartuunermut aalisartuunermullu. Pisinnaatitaaffigigamikkit nunap inoqqaavi nunartik atussallugu imminnut pilersornissaminnut. Ullumikkut piniartortaarpugut, aalisartortaarpugut, nunap inoqqaavisa kinguaarinngisaannik. Aamma ilaasa ajorinngitsoriusarpaat, aporfissaqartullu isiginngilaat. Kisianni uteqqissavara, akigisagut tassaapput nunaqqatigut, kalaaleqatigut. Una malikkumanngiinnarlugu inuit ataasiakkuutaat illersorusullugit. Uanga inuit ataasiakkuutaat aamma oqaloqatiginikuuakka eqqugaasussat uuminnga. Ilaasa oqartarput uanga aporfiussanngilanga, utoqqatsissutaassanngilanga, kalaallit kinaassuseqarnissaannut. Uanga qinnuteqarumaarpunga innuttaasunngornissamut. Ukua taamaallaat atuukkamik naalagaaffinngornissatta tungaanut. Una allatut sujaaneqassaaq naalagaaffinngorutta. Tassa imaappoq naalagaaffinngorutta innuttaassuseq. Oqaluuserineqalissaaq. Tassanilu innuttaassuseqarnissaq nunatsinni tulluanngilaq nunap inoqqaavinik aallaaviussasoq. Kisianni assigiimmik kikkut tamarmik pineqarnissaat. Uani pinngilakka nunasisut. Nunasisut pisinnaatitaaffigisinnaanngilaat qaqugumulluunniit nunarput pinissaa. Innuttaassuseqalernissaq, aalajangiinissaq, Inatsisartuni naalakkersuisunut qanoq inississanersugut, qaqugu namminiilivinnissarput inissisimanersoq. Uani artikel 14-imi illersugaami nunap inoqqaavi nunartik pigilernissaa nunatuunngitsoq kisianni nunap piginnittuuffiginissaa qulakkeeqqanikuugami. Taamaammat una paasineqaraluarpat akuerineqarluni partiit anginernik. Taava Preben Storch illit qinnuteqartarunnaassagaluarputit. Kalaallit inissisimaguit. Tassa. Taava akuerisinnaatitaavugut ataasiakkuutaanit. Ila imatut paasillugu amerlanerit nunap inoqqaaviuppata piniartuusut ataasiakkuutaat ajorineqarnavianngillat EU-mi oqarlutik. Okay, ukua peqatigalugit amerlanerit imatut nalunaarsugaasut. Taava ukua ataasiakkuutaat uagut qiviarnavianngilagut. Amerlanerit ukuummata ukua ataasiakkuutaat ajoqutaanngillat. Kisianni aallaaviusinnaannginnami ukua inuit ataasiakkuutaat ukua sinneri killilersorlugit. Ja, kisianni tupinnaqaaq taamatut qinnuteqaqqaarnissaq. Christian Johansen allappoq: Tunngaviusumik inatsisiorneq Danmarkip akueqqaangassaa sooq ingerlanneqarpa, naalagaaffinngorniarnissaq ingerlanneqanngitsoorluni? Ingerlanneqanngitsorluunniit suu. Sooq naalagaaffinngornissaq isumaqatiginniutaanerani aatsaat allat akueqqaangassarinngisassaat aallartinneqanngila. Tassa torinngitsorujummik inissisimanikuugamik, una Danmarkip nunarput annaarusunnagu suliaqaqattaarnerani. Kisianni ajoraluartumik oqassaanga aamma ila takusinnaavarput tamatta tusagassiorfitsigut, tunngaviusumik inatsisiliorneq imminermini ajorinngilara. Kisianni soorlu ulapippallaalaarsimasut, uanga illorsuaqarusuppunga, uanga aningaasarsiorusuppunga, uanga nunanut allanut angalassaanga, uanga takoqqusaariassaanga nunanut allanut. Naak suliaat 2016-imi ila aalajangiunneqarmat 17-imi aallartikkamik allat pinngilaat oorit, oorit, takunnga, takunnga. Naak suliaat, naak killiffiat. Uanga sivikitsumik aamma peqataaffigisanni oqarsinnaavunga tupiginngilara massakkut tunuartut kusassarluni, oqalunnera oqarluni eqqartukkat amerlasimasut tassa kunngeqarneq, præsidenteqarneq eqqartorneqarsimasoq. Kikkut nunat pilersinneqartut kunngiliortut, kunngeqartut. Naalagaaffimmik pilersitsisoqarneq ajorput ullutsinni kunngissanngortitsillutik. Ilaqutariit kikkut taava kunnginngortissavagut, massakkut Naalakkersuisut siulittaasuusoq, immaqa Inatsisartuni siulittaasuusoq, taassuma ilaqutariit kunnginngortissavagut. Imaluunniit qanoq takorlooraat taamatut kunnginngortitsineq. Ila demokrati aqqani soorunami tamakku suliarineqarsinnaanngillat taamatut. Taamaammat isumaqatigineqarnani taamatut sulisinnaarluni tunuarniuteqarnera, uanga isumanni allanut miloriussineruvoq oqarluni ukua isumaqatiginnginnamikku aqutsinera. Namminerlu oqaluttuarluni kunnginneq allaat oqalulluni ila inissiilluni. Sullarlunnertut uanga naliliinnarusuppara. Suliaat tamaasa takunngilakka kisianni suli ataatsimilluunniit takusarinngilagut inatsisissami siunnersuummik. Oqarsinnaavunga una siunnersuutigisoq Kristian, nunat allat qiviaraanni ullut marluk ingerlaneranni sanasinnaavugut tunngaviusumik inatsisissatsinnik. Ajornanngitsoralaajuvoq piumagutta. Taamaammat ajuusaarnartorujuuvoq ukiut qassit qanoq aningaasartuutigaagut ingerlariaqqinnatalu. Claudia kiisami tikipparput. Nunatta Grønlandimik taagorneqarnera attatiinnassanerparput. Ingasappa Eskimomut taaguusersuinermut assersuukkiga. Naamik paasinartorujuuvoq aamma oqariartuutit. Allaat uanga ukiuni siuliini arlalinni allap taanikuusaa eqqumiiginikuuara. Ila Kalaallit Nunaat sungiusimavarput. Kisianni aamma taaneqartarluni Inuit Nunaat. Naalagaaffinngorniarutta nunat allat qivialaarutsigit ilai ateqarput nammineq oqaatsiminni Deutschland. Kisiannili allat oqaasiini Germany, Tajikistan, Uzbekistan, taakku tamarmik allatut aallaaveqarput imminnut standi ila kikkut tassani najugaqarnerinik aallaaveqarami, uzbekerit najugaqarfigisaat Uzbekistan. Kisianni Deutschland, Tyskland, Germany. Ila oqaasertalersuinerit inuit allat paasinartorujuugamik taamatut. Kisianni uagut qanoq taaniarneripput, uagut oqaatsitigut Inuit Nunaat, Kalaallit Nunaat, uanga taanna imminnermini aalajangigassarinngilara kisianni paasisinnaavara apeqqutit. Kisianni taamaammat una aamma maluginiaqquneqartoq danskit tamatigut kalaallit taavalu grønlændere atortarpaat inuit pillugit nunatsinniittut. Oqarlunnartorujuugami oqassalluni: Jeg er inuk, jeg er inuit. Ila qallunaat taamatut taaguusersuineq ajoramik. Taamaammat oqartarput: Jeg er grønlænder. Kalaaliuvunga. Tassanngaanniit aallaaveqarnera ataasiaannarata naqissusernikuugaat danskit. Neriuppunga paasinartoq. Saamina Fly, uanga isumaqarpunga pension, Uanga isumaqarlunga pension alliniartup paasi-, nå, pension taakku allanissaat naamik suli naalakkersuisooqatigiit saqqummiinngillat. Ajoraluartumik. Aajuku aatsaannguaq naqqiutit nunat avannarliit qujanarsuaq. Arlaarpusi taava naqqiipallassimasugut. Taava Claudia uani allaqqippoq. Aamma killiliigutta imaanngilaq ikittunnguit ajunnginnerakkatit ajattorneqartut, ajortumik pineqartut. Ilumoorluinnarputit tassa taannaana isumaliortaramik, naamik qunusaarisoqartarami, ersisaarisoqartarami, kalaallit kinaassuseqarpata, partiit ilaat qinersisartut annaassagamikkit. Taamatut eqqarsarneq ataasiaannarnerani tusarnikuuara. Kisianni ilumoorputit ajortumik pineqarnavianngillat, taanna siunertaanngilaq. Kisianni kiisami una kinaassuseqaraanni soorlu kalaallit kisimik Inatsisartuni taasisinnaatitaappata. Taava Danmarkimisut, taanna saqqummiussinnaavara aamma massakkut. Assersuutigineqarsinnaavoq Danmarkimi inatsisit atuuttut. EU avataaniit Danmarkimi nuukkuit suliartorlutit. Taava ukiut sisamat Danmarkimi najugaqareeruit kommunimi taasisinnaassaatit. Folketingimuunngitsoq. Kisianni kommunimut. Soormi taanna danskit maanngartut ukiut sisamat maaneereerunik pissutsit ilikkareerunikkit kommunimi taasisinnaalerpata. Suna ajorami. Taava sooruna kalaallit Inatsisartunut inissittanngikkigut. Ila namminiilivinnissarmi kalaallit aalajangiissaramikkunngooq. Tassa taamaammat ilumoorluinnarputit ajortumik pineqarnavianngillat kalaallisuulluni taaneqanngikkaluaruni. Aariortaaq taava una oqariartuutigivit ilarpassui ilisarnat. Ila neriuppunga. Aamma tassa taanna ataasiaannarnera tikunnikuuara, nunap inoqqaavi pingasut assigiinngitsuunerat nunatsinni. Uteqqippara aamma tassa taanna uagut aalajangersinnaanngilarput massakkut. Danskit aalajangigassarivaat, danskillu aalajangernikuupput, Højesteretimi aalajangiussaq 2003-mi 4-mi nalunaarutigineqarunartoq tusagassiorfitsigut taamatut peqarpoq. Thulemi najugaqarsimasut pillugit. Tassani naqissuserpaat inuiaat, nunap inoqqaavi inuiaat nunatsinniittut ataasiinnaasut. Uanga taanna isumaqatigivallaanngikkaluarpara kisianni susinnaanngilarput massakkut. Danskit tassa Højesteretimi naqissuserunikku nikisinneqarsinnaanngilaq anitinnata Danmarkimi. Alfred Rasmussen, paasisarpassuit ataatsimut Danmarkimit eqitaaralugit FN-imut nassiussorneqaraluarpata qallunaat nunat pineqaatissinneqarnissaa qularutissaanngitsoq inuit pisinnaatitaaffinik unioqqutitsinerpassuit aallaavigalugit qularutissaanngillat nammineq aningaasarsiorniutigiinnavilluta nunaminnut. Ila taagugassarpassuaqarpugut brintbombe imaat naqqaniittut sermerup ikeraniittut Amerikami suna tamaat soqutiginagit isumaqatigiissunik avaqqutaaralutik ingerlajuarnerit naammaleqaat. Tassa kipisarami taanna allaat tamaat takusinnaagaanni kisianni tassa paasisinnaakuttoorpakkit. Christine Hansen, qaqugumiuna namminiilivinneq. Tassa uagut taanna timitalersorniarsaralugu sulerusukkaluaratta uani naalakkersuisooqatigiilluta isumalioratta, Inuit Ataqatigiit aamma namminiilivikkusuttuusut kisianni tassa taanna aqqut kipineqarpoq sukkasoorujummik immikkoortiterusunnginnamik naamik qallunaannguit sissuerlugit, kalaallit pingaarteqqusaannginnatsigit taakku suleqatigitillugit. Aamma massakkut takusinnaasarsi tikilaarumaarpara, oqaatsit pillugit Inuit Ataqatigiit oqarput, kaajallaasitaqarpugunngooq pisortat ilamininnguit kalaallisut piumaffigilaarsinnaavagut pisinnaappata kalaallisut oqalussasut. Naamik piumasaqaataavoq taakku eqqartugai kalaallisut oqaaseqartuussasut, paasinnittuussasut. Kisianni taamatut atorusunngilaalluunniit Inuit Ataqatigiinniit. Siumullu eqqartuilluni suliffitsinni namminersorlugit oqartussat suliffeqarfiutaanni pisortat aamma ila tassa nunatsinni suliffiit kalaallisut oqaaseqartunik aallaaviunissaat. Paasisinnaavara Siumut. Kisianni Inuit Ataqatigiit takutereerpaat uagut suleqatiginitsinni taanna anguniagarinngilaat soqutigisarinngilaat. Aaqiva taava aamma allaqqippoq tassa danskit amerlasuut suleqatiginikuuakka aappariilerunik, kinguaassiulerunik Danmarkimut aallapallattarput. Ja. Reimer Hansen, Kiana oqariartortikkaa. Ajoraluartumik tassa taanna luunniit takuginnakku suna pillugunikku. Aluu Vittu, Igalukimik. Igalukimik kunngeqarnikuuvoq. Jens Henson aperivoq taavami kiap Nivi Rosing qanoruna, una paasinngilara oqaas-, immaqa akisussaavaa, præsident imaluunniit naalakkersuisoq tassa, præsidenteqanngilagut, maani kisianni, Danmarkimi statsministereqarfiup, tigunikuullugu apeqqut tunniunnikuuaa Udenrigsministeriamut, taassumalu nalunaarsuineq Indenrigs- og Boligministeriamut taamatuugunarpoq ingerlateqqinnikuullugu, taakkulu oqarluni naamik nalunaarsuinngilagut taassuminngartaanik. Danskit taanna kukkunikuusaat. Naalakkersuisut, tassa taanna uanga piumasarisaraluara siorna, nunanut allanut naalakkersuisuullunga. Inuiaat kalaallit tassaasut nunap inoqqaavi kinguaavilu. Tassa taakku kisimik aalajangertussaagaat namminiilivinniarnersugut. Allat aalajangigassarinngilaat. Aallaavigaaralu danskit nammineq oqariartuutaat tunngaviusumik, namminersornermut inatsimmi isumaliutissiissummi marluusuni aamma allaqqasut uagut taanna nammineq aalajangigassaripput. Kisianni tassa taanna tigunerlunneqarpoq ingerlaannaq. Kalaallit pissaaneqartinneqarsinnaanngillat Inuit Ataqatigiinniit ajoraluartumik. Flint Heilmann Nuummiit tikilluarit. Allaqattaalaarpusi sukkasuumik malinnaasinnaanngilanga ukorsiinnguit naammassinngitsuussaanga unnummut. Nuanneqaaq allaqattaartusi. Kisianni malinnaatinniarussinga arrainnerulaamik immaqa naammassiteqqaalaarlugit pisissaasi. Massakkut Vittu tikippaa. Sooruna una. Ilarpassui immaqa ingerlaannaq toqqaannaq akisinnaanngilakka taamaammat aamma ujarlipallalaarpunga. Imaanngilaq akerusunngikkiga kisianni akiuminaatsilaarakkit, massakkut. Karl Palacio Fontane, aluu. Taava nunavut Canada Amerikamiunit uanga inuk danskinit grønlænder. So, tassa taanna. Anders Titussen aperivoq, oriutilissuusugut takorloorsinnaavit, sooruna akiteriartiinnavippa Kalaallit Nunaat. Aap, tassa akunnermiliuttulerluni aamma inissittarneq taavalu uagut immitsinnut aallaaviginnata, qanoq oqassuunga, inissittarneq tamatigut tassa taanna aallaaviuvoq. Aana taanna eqqartugaat. Kunngi kingulleq 1968 toqumma periarfissarnikuugaluarpoq ukiut 50 qaangiinnerani ikkusseqqissinnaallugit kingusinaarput. Aammaluunniimmi. Gert Brask Free Greenland, GL, tassa taamaakkami. Kuno Kleist, namminersulivikkut kaluarutta ilinniartitaaneq qanoq sunnerneqassava, sunnerneqassanngilaq. Atuakkat tuluttoornerulissappat, naa. Danmarkimut universitetit akeqalissappat, naa. Takinerunngilaq, oqartussaavigaarput tamaat, ukiorparparujorujussuup oqartussaaviginikuuarput. Islandimiit Danmarkimut atuariartortarput, naalagaaffiupput, Danmarkimut atassuteqanngillat. Taamaammat, inuppassuit isumaliortitsisut, ersisaarisut, namminiilivinnissaq akissaqanngilagut, pisinnaanngilagut, imatut susoqassava, aaqqiiviginissartaa ajornanngitsoralaajuvoq. Kisianni tassa taanna tikissavarput aamma kisinnnerulaartugut. Claudia allaqqippoq, grønlænderinik taaguineq ataqqinassutsitsinni innarliisutut isigissarpara. Paasisinnaavara, ilumoortortalerujuuvoq, nikaginnittumik atorniartarneqarmat, taamaattumik eskimuumut assersuuttariga kusanaagalugu. Paasisinnaavara ilumoorluinnartut ukua oqariartuutit, uanga oqanngilanga taamaassaaq, kisianni tassa danskit atortagaat nikaginnillutik ilumoorluinnarputit. Soorlu Danieli Danmarkimi toqummat apeqqutigivaat, jamen, er han grønlænder, ilaa. Ilumoorluinnarputit uani oqariartuuterni Claudia. Ilumoorluinnarpoq. Uanga inuk grønlænderiunngilanga, takorloornarpoq nunasisut grønlænderit. Erik aappalaartup taggisinnera Grønland nammineq uagut nunarput taamatut taanikuunnginnatsigu. Ja, kisianni aana pingaarutilerujussuaq Claudia. Namminersornermi inatsimmi inuiaat kalaallit, det grønlandske folk, aalajangertussaagamik namminiilivinniarnerlutik. Taamaammat una oqariartuutit paasisinnaagaluarlugu ilumooraluarpat taava uagut susinnaanngilagut, tikisitat nunasisut kisimik taava aalajangissavaat nunarput suniarnersoq. Kisianni taava uterfigeqqippara ilumoorami tunngaviusumik oqaatigisatit qallunaat ukua inuit nikanartumik taamatut isigisuannakkatik grønlænderinik taasaraat. Uanga allat taamatut aamma taasinnaagaluaqaakka kisianni taava pissaanut tunniuttussaagatsigu pissaaneruna uagutsinniititassarput taamaammat massakkut inatsisit taamaatsillugit Danmarkimi pigineqartilluta taamatut inissisimaneq ujartoriga. Aluu Alfred Rasmussen, kingusinaarlunga malinnaalerama imminut suna qulequtaagami tassa assigiinngitsorpassuit tikeqarpagut unnummut kisianni qanoq oqassanerpunga. Danskisut innuttaassuseqarneq, danskit nunanut aallartarnerat, udlandsdanskeriusarnerat, eqqartulaarnikuuarput taavalu aamma suut inuit qanormaa taasarpaat social media, inuit oqallittarfii. Taamaaginnarsinnaava sorliit atortinneqartarnersoq aamma aallaqqaammut eqqartulaarnikuuvugut. Stine Jeremiassen, ajunngilaq qaateqisa. Nuanneq. Aammami takusinnaavara ikililaartarpugut, ikileqqilaartarlutalu. Taamatut aliannaalaarpasippusi aamma ajorinngilara ingerlarsulaassaanga unilinngilanga, unilinngivippунga. Aluu Peeri Paamiuni malinnaavutit alianaapputit qangami. Namminiilivinniarsarivugut, qallunaat kalaalliit assigiinngissutaat pivallaarnagit uagut aallaavigaluta sanarfiginiarsarissannginnerpugut akisi. Tassa taanna, kiamma aatsaat taakkartoraa uagut kinaassuseqalerutta imaanngilaq allat ajortumik pineqassasut. Uagutsinnut aallaaffigatta aamma nunasisut, tassa danskit, Thailandermiut kikkulluunniit maanga nuukkusuttut, ajornannginnerusumik inissiffigissavagut uagut ikinnerussuteqaleqata piffimmi qanittumi. Tassa aamma isumaqarpoq taava uagut kalaallit suli aalajangissavarput nunarput sumut ingerlaniarnersoq. Ikiorteqarluta, nunarsuarmioqataalluta, soorlumi Thailandermiut 5 millionit Danmarkiliaraluarpata aqagu taasisinnaanngillat Folketingimut nuna aqulerlugu. Qallunaat taamaallaat maani taamaasiortarput. Taamaammat ila naalagaaffeqatigiinneq danskit piliarivaat, oqaasinnaarivaat, aqunniarluta, misigitinniarluta, immikkoortiternerisa ataatsimoorpugut, naligiippugut, naamerluinnaq. Danskit nunarput pigivaat. Taannaana uanga tigorusukkiga. Taava kinaassuseqarutta uagut aalajangertassavagut ukua, ukualuunniit, ila imatut inississagatta. Inuit ullumikkut immikkut inissippata pisinnaatitaaffik taakku pigippassuk aalajangerniarsiuk nunarput suniarnersoq. Qallunaatut allattarpaat. Immikkut attuumassuteqartoq nunatsinnut. Uani assersuutitut taasinnaavara danskit marluk, thailandermiut marluk, immikkut aappariit ukua meerartaarpata, meeraat danskiussaaq, meeraat thailandermiussaaq. Kalaalinngorsinnaanngilaq, innuttaassuseqalersinnaanngilaq Danmarkimi angajoqqaavit tamarmik thailandermiuppata. Kisianni nunatsinni peroriartorsimappata, kalaallisut oqaluttuuppata, kulturerput nalunngikkunik assigisaallu, taava naalagaaffinngorutta, nunap inoqqaaviunngikkaluarlutik, innuttaassuseq. Pisisinnaalissavaat inatsisitigut uagut aqqutissiuunniarutsigu taanna. Tassa peqataatillugit. Naalagaaffinngorutta ukua inississinnaavagut ILO 169 illersorniarlugu Avanersuarmiut Tunumiittullu. Periarfissat piumagutta. Kisianni taassuma tikinnissaata tungaanut ungasilaaratta suli. Taamaammat pingaaruteqalaartorujuugami ullumikkut pisinnaatitaaffigisagut atorluarnissaat inuit pisinnaatitaaffiini aallaaveqartut. Inuit pisinnaatitaaffii aallaavigalugit immikkoortitsisinnaanerput nunap inoqqaavi illersorniarlugit pissaaneqartunut inissisimapput. Aluu Peeri illinnguaq allisimavutit. Ja. Taava aluu Kilaasi assersuuteqalaarpoq. Timersornermut assersuusiulaa. Unamminermi imminut nalilersorneq nalilerujussuuvoq. Ingammik kinguaqqalluni imaluunniit anguneqariartortilluni. Uagut aamma inuiattut immitsinnut eqqumaffiginerusassavugut danskit iliuuserisimasaat iliusaallu pivallaarunnaarlugit taakkumi sammivallaaleraangatsigit ineriartornerput puigortaratsigu. Ersarik isumaqataanaq. Claudia allaqqilaarpoq. Ukiorpassuit qaangiuttut Estoniamiilluta maluginiagara inuiaat tulluusimaartut imminnut ataqqisut naak inissiat aserfallassimagaluartut russiniit atajunnaarlutik naalagaaffinngorsimasut maluginiarnikuuakka assut alutoralugu. Tassa taanna ullumikkut nunaqannginnerput, kinaassuseqannginnerput eqqumiitsorujorujuugami. Inuppassuit eqqartortarpaat sualummik namminiilivikkusunngitsut. Maaniittut Amerikamiusulluni imaattoq allallugu. Aningaasat qanormi akissaqassagatta. Ila utoqqatsissutinut ujarlerusukkaanni ujarlertoqarsinnaavoq. Aqqutissiuerusukkaanni allarujorujuuvoq. Ja, ikinnerussuteqareerat malunnaqaat kalaaleqatigut DK-mut qimarrapput. Soorlu nunatsinni sullissinersuaq maak pigivallaaqaat. Assertornianngilara. Gert Brask allappoq. Ilumoortortalerivimmik ingerlaannaq. Et selvstændigt Grønland er lige rundt om hjørnet, hvis vi står sammen og hjælper hinanden. I Dansk Grønland er 98% af selvstændige virksomheder ejet af tilkaldte, fordi de får arbejdet, de får lånene fra banken, og det offentlige bruger dem. De stoler og støtter ikke på grønlændere. Vi kan sagtens selv. Der er mange grønlændere, der er flyttet og flygtet, begge dele, og bor uden for Grønland, der vil hjælpe for et selvstændigt Grønland. Men da de ikke får hjælp og ikke bliver støttet, er der lang vej til selv. Så skal den desværre bare i naqtoriusuun. Kunuk Kleist, danskisummi innuttaassuseqarnerput qanoq pineqassava? Uani eqqarsaatigaakka danskit Kalaallit Nunaanni nunasisimasut, kalaallillu Danmarkimi nunasisimasut. Taakku pisinnaatitaaffii sunnerneqassappat? Qanoq nuuttarsinnaatitaanerput pisinnaatitaaffiuinnaassava? Nuanneq apeqqut. Isumaqatiginninniarnermut tassa tamakku ilaasussaapput. Kisianni taanna assersuutip pallalaartigu. Ullumikkut taasisoqarpat aqagu naalagaaffinngussaagut. Kalaallit Nunatsinni 56.000 missaaniippugut. Ila imatut aperisarmata. Aap, ja. Kalaallisut aperisinnaannginnatta. Danskisut aperisussaagatta. Ima 51 procentiinngooq angerput naalagaaffinngussaagut. Una taasissutigineqannginnerani Naalakkersuisut pisussaaffigivaat isumaqatiginninniassallutik. Qanoq piniarnerigut innuttaasugut. Tassa imaappoq Kalaallit Nunaanniittut danskit, tassa taakku udlandsdanskere nunatsinniittut, taavalu Danmarkimiittut nunap inoqqaavi kinguaavi qanoq pineqassanersut. Assersuutitut inississinnaavarput una, danskit udlandsdanskere nunatsinniittut suliinnarsinnaapput, meeqqaminnut kisianni tunniussinnaanngilaat, pissaanerujussuaq, ila kingornussinnaanngilaat. Assersuutigutsigu raajartassaatigut ukua pigiunikkit aningaasaateqartuummata oqarsinnaavugut naamik meeqqassinnut kingornussinnaanngilasi, massakkut atorluaaniaritsi tassa. Kisianni Taava danskit immaqa oqassapput kalaallit Danmarkimiittut aamma ilissi taava taamatut pissavatsigit. Taava uagut uku oqarfigisinnaavagut innuttaasusi nunatsinniitigiinnarsinnaavagut ajorinngilarput. Opholdstilladelse, arbejdstilladelse. Tassa nunasisutut kisianni innuttaassuseqanngitsutut inissisimasinnaapput. Taava aatsaat taakkartukkakka peroriartornikuuppata manna kisianni nalunagu taava qinnuteqartissinnaavagut innuttaassuseqarnissaannik aqqutissiuullugit. Danskit aamma taamaasiorsinnaapput qallunaanngorsarlugit Danmarkimi najugaqarusuttut kalaallit. Kisianni aamma imaassinnaavoq oqartut ukua tassa Danmarkimiiginnarsinnaapput kalaallisut innuttaassuseqarlutik. Opholdstilladelse, arbejdstilladelse, tamarmik pigalugit. Tamarmik periarfissaapput. Kisianni isumaqatiginninniarnermi tamatigut taamaattarput una nunap inoqqaavi nunasiaataasimasut illersorlugit pisinnaatitaaffii annertunerujuaannarput. Tassa imaappoq uagut oqarsinnaatitaavugut ukua nunatsinni taasisinnaaqujaassaaq innuttaasunngoqqusaanngillat. Kisianni ukua danskisut innuttaassuseqalersinnaatitaapput. Aamma akerlianik nunatsinniittoqarpat ukua nunatsinni najugallit taaseqataasimasut 49 procentii nunatsinni peqataarusunngippata naalagaaffinngornissamut aamma taakku periarfissinneqarsinnaapput qallunaanngornissaannik. Ilaasa taasarpaat assersuutitut Atassutikkormiut taava danskinngortissapput taamanikkussamut, killilersoriarlugu massakkumut, ila orniginarsarnagu namminiilivinnissaq dansk qallunaajorusunnermut. Uanga taanna isumaqatigivallaanngilara, uanga imatut paasisarpakka, naamik uagut Naleraq aqqutissiuereerpat aamma innuttaasunngorumaarput. Qularutiginngilara taannartaa aamma tikikkumaaraat. Kisianni allaat ernumanartorinngilaq taakkununnga oqaannarsinnaammat, qaa, ajunngilaq, aqagu taasiniaritsi. Uagut danskisut innuttaassuseqaliinnassaagut qiagiutsigu. Paasinarpa? Likerisinnaatsitaavusi aamma delersinnaavarsi una ataasinngorneq imaassinnaavoq allanik susassaqanngitsut inuit. 70 sinnillattaalaarneri nuannerami, ullumikkut Naleqqap Facebookiani, uanga Facebookini, YouTubemilu aallakaatitsinitsinni takusinnaavara aamma ilaqqilaarsimasut YouTubemiittut. Vera Paninnguaq Væver Simonsen inuugujoq sammisasoqutiginaq qujanaqaaq. Taava tikippat Fransi allataa: Sooruna atorfinitsitsinermi suli kalaallisut oqaasii salliutikkumaneqanngitsut nakkutigineqaranilu ilummut. Sooruna nunaqavissut inissanik salliutinneqanngitsut inissaaleqineq unamminarpallaartillugu. Tassa taava uteqqissavara partiit allat isumaliorput nunaqavissut tassaasut avataaneertut kikkulluunniit ooriuteqartut maani nunatsinni najugaqalaarusuttut. Uanga imatut qiviartaraluarpara avataaneersut ajunngilaq maanngartinniartigit suleqataaniarlik, kivitseqataaniarlik, nammineq inissamik pissarsiniarlik. Taava uanga naluaraluunniit nunat allat qiviaraanni ila imatut inissittaramik, Danmarkiliaruit Thailandimiit, innuttaassuseqalernissaq angusinnaanngikkukku ukiut 20 sulereeruit, franskeq, assersuutigalugu Danmarkimiikkami maani najugalik Uummannap eqqaani suliunnaarmat Frankrigimut angerlartitaavoq. Taava saarngisinnaanngilaq maani akissaajaatsigerusunneq ajoramik danskit allamiut nunaminniitillugit. Ila utoqqalippata aningaasartuutinngortarmata. Taamaammat nunat amerlanerit periarfissiisarput inuusuttuunerni sulerusunnerni maanga suliartorit taava inuiaqatigiit kalaallit kivitseqatigissavatit. Taasisinnaanngilatit aap, Inatsisartunut kisianni kommunimut. Ulluinnarsiutitit sunnersinnaavatit taasinikkut kisianni nunatta suniarnera taasiffigisinnaanngilat. Taava atorfilitsitsinermi kalaallisut oqaasii salliutikkumaneqanngitsut ila massakkut eqqartorneqalaarpoq naalakkersuisooqatigiinni. Kisianni uagut Naleraq Siumut aamma naalakkersuisooqatiginikuuagut allaanerunngillat Inuit Ataqatigiinni tassani pingaartitsinnginnamik oqaasiinnaagamik kaajallaasitaqarpugummi ila soorlu kaajallaasitaqartariaqartugut. Nordisk Sprogkonvention peersinnaavarput nunatsinniit danskit atuutsitaat maani atuutikkunnaarsinnaagatsigu soorlu Paris-aftale nunatsinni atuutinngitsut ullumikkut. Taamaasigutta Taava piumasaqaataajunnaassaaq danskisut uagut inissittarnissarput. Piumasaqaataajunnaassaaq. Taamaasiorsinnaavugut, kisianni piumasaqaataajunnaassaaq. Taava namminersornermi allaqqasoq kalaallit oqaasii aqutsisuulissapput. Kisianni sprogpolitikki, ila tusaasinnaavagut aamma Maria Simonsen oqariartuutaa IA Inuit Ataqatigiit sinnerlugit, tassa allamiut nalimmassarfigerusunneruaat kalaallit oqaasininngaarnit. Tassa ilisarnartorujuuvoq tassa ajoraluartumik partiinut anginermut taanna ingerlariaaseq. Sooruna nunamut inatsisissat sammiumaneqanngitsut, retslovilu. Ja, akisinnaanngilara ajoraluartumik taanna, Iisaaq. Qangalili sanareersimasussagaluarparput tunngaviusumik inatsisissarput taavalu illersornissamut isumaqatigiissusioreertussagaluarpugut massakkut USA-mut naalagaaffinngorutta atuuttussaq. Tassa suliareerusullugit siornali nalunaarutigigakkit tassa Inatsisartuugami massakkut. Siuarti aluu, Skagensimiit, aluukkut. Claudia allappoq aamma nunasiaateqarsimasutut akisussaassuseqartariaqartut FN aqqutigalugu. Tassa ilumoorluinnarami. Nuka Fly Olsen oqaatsinilliaat pikkoripputit. Qujanaq. Suliffiillumi pikkoriffigivat. Qujanarujussuaq, tanngannerluttaraluarlunga unnummut qujanarniarpunga. Nersualaartillunga. Jens Hansen, taasinnaavunga. Apeqqutaavoq sumut. Anaanasaqarniarnermut qanormi taava? Takkajaaluarpoq taanna pulaffiginissaa utaqqilaat. Helene Sofie Sandgreen allappoq: Taavami ullumikkut Danmarkimut utoqqaliartortartut nalinginnaasupilussuaq saarngiartorsinnaappat? Immaqa oqassaanga takussutissaateqanngilanga uanga nalinginnaasuusutut. Taannaana immaqa arlaat oqarluartaarutitut atorneqarsimasoq. Imatorujussuaq nuussortoqanngilaq Kalaallit Nunaanni Danmarkimut. Aamma killormut. Nikippallaarneq ajorput inissereerami utoqqaliartuleraangami saarnginiarlutik, ilatik eqqaaniinnissartik ujartortarpaat amerlanerit. Aamma imaannaanngitsorujuugamik Kalaallit Nunaanniit ilaqutaqarnani Danmarkimut nuunneq. Imaannaanngitsorujorujorujuuvoq. Kisianni naalagaaffinngoralorutta tassa isumaqatigiinniotigisinnaasat ilaat. Oqarsinnaagatta suli killeqanngitsumik angalasinnaagutta passilersorata Kalaallit Nunaat Danmarkillu akornanni. EU avataaniikkatta EU-mut inatsisit atuutinngillat, atuuttaarinngillat amerlanerit naalagaaffinngorutta piumanngikkutta. Taava allaaqutigissavaa Københavnimiikkutta, EU avataaniit aqqusaartarfik atortalissagatsigu nunap iluaniikkunnaassagatta ullumikkut Danmarkimiikkatta inatsisit malillugit. Fra DK til GL. Taasinnaanersoq, apeqqutaasorujuuvoq suunersoq. Iisa aperivoq immaqa aatsaat naalakkersuisuugaanni ingerlattariaqartoq oqallisigalugu. Naamik, kisianniuna tunngaviat suunersoq apeqqutaasorujuugami tassunga. Tunngaviusumik ataatsimiititaliarsuup suliarisussaagaluarpai makkua. Kisianni qanoq inissinniarnersoq takusaqarnikuunngivissoq taamaammat akisinnaanngikkiga iluamik. Preben Storch. Itillikkaangami oqaluttarsimasutit, ullormut oqaaserpassuit nuannersunngulaarlugu. So, ilumut. Saarngiartorsinnaappat qanormita isumaqarpa? Una, Vivi Sigimassa peqquna. Saarngiartorneq tassa sumut toqujartorniarnersutit utoqqalillutit ila tassunga saarngilluni, saanitit tassani inissiffissaa taamatut uanga imaattortarpara. Claudia allappoq aamma. Angunnguaq Jensen. Claudia tiginninnerani. 1 minut pause. Aatsaannguaq takuleriga imermik tigusimananga. Kingullermik tassa taanna puiugara aamma. Qujanarsuaq Angunnguaq. Claudia Kattornannguaq tikissuara. Uuma innersuussutaa angunnguuppoq. Aaqqilaarlugu, ilummik aaqqilaarlugu. Hans ingerlaarpit? Naa, naammassilissaanga. Malinnaasut tamarmik, skål. Kasuutta. Claudia allappoq: Atorfinitsitsinermi sooruna nunasisut kisimik inissamik allatullu oqilisaassunneqartartut? Aamma sianertoorpoq, utaqqilaritsi. Alunnguaq. Liveruttortunga. Kattornannguaq sianeqqissinnaavunga. Ilaa sianissaanga. Aap, bye bye. Aammaluunniit nalaatsoqqinnaarlugu. Sooruna nunasisut kisimik inissamik allatullu oqilisaassunneqartartut? Imaanngilaq taamaaqqunngikkikka. Kalaallinut aamma taamatut atugassaqartinnissaat aamma atuutsinneqartariaqaraluartut. Ilumoorluinnarami. Tassa ila inatsisiliorniarsarit, kaajallaasitaliorniarsaripput, kalaallit illersorniarlugit Kalaallit Nunaanni. Kalaallit oqaatsit pisortatigoortumik oqaasiusut kaajallaasitaliortoqartariaqarsimalluni kalaallit aamma pingaartinniarsarineqassasut. Tupinnarluinnarpoq. Naa, suli taasitsisoqarsinnaanngilaq tassunga. Ja, illillu, Vivi. Taava Alfred Borg, isumaqarpisi kalaaliussusermik eqqarsaateqalerassi Qallunaat Nunaanni isaasalerlugu tiingasut tunukkaasi? Naa. Oqaaseq ingasaassinerunnginnersoq atorpara, politikkikkut quiassaalaaginnarpunga. Suu, naamik, tassa naamik paasinartorujuuvoq unalu, aamma qularutissaanngilaq, pissaaneruna kalaallillu nikaginneqarnissaat anguniarlugu amerlanerit sulissuteqartarnerat maluginiarnikuugiga. Imaanngilaq suli tamarmik taamaattut. Ajortumik taakkartuigaangatta aamma soorlu aatsaat oqarnikuusugut aamma ajunngitsortaqaraluarpoq. Aamma inoqartukassagaluarpoq ajunngitsumik eqqarsartumik taamatut ujartuinngitsunik. Soorlu aamma aatsaat taanna Siumumiittoqaraluarpoq aamma, qanoq oqassaanga, uagutsitulli Naleraaqqatut naluara taassanerlugu eqqarsartut. Kisianni amerlanerussutillit allamut ingerlasut. Imaassinnaavoq tunuliaqutaasut taanna takunngikkaat, maluginngikkaat. Kisianni aqutsisut nalunngivillugu tassunga ingerlarsortut. Taava Karnes allappoq, aluu Karnes, qangamita. Soorunami illoqarfiit ineriartortinneqaraangata isorliunerusut ineriartortinneqarsinnaanngitsut. Aamma, ja, sikussiutinik sooq umiarsuaqanngilagut, uffa qangarsuarniilli sikusartukkormioqartugut. Taamaappoq. Maluginiarput tassa taannaagami qinersisartut ullumikkut Inatsisartunut, taava taagaanni amerlanerpaat Nuummiipput. Taava pingaarnersiuineq tassani aallartittarpoq qineqqusaarnermut tunngatillugu ilarpassuarnit. Uanga tupinnaannartumik Nuummi najugaqarlunga Nuummi qineqqusaarpallaarneq ajorpunga. Imatut paasisaqartillugu ujartuineq ajorpunga Nuummiut pitsaanerusumik tamatigut inissinnissaat allat akigalugit. Partiini allaneersut taamaasiortarnerat ersaareernikuugami. Uanga ujartortagara, siulittaasutta Hans Enoksen tassa kikkut tamarmik ila peqataatinnissaat ineriartornermut qulakkeerinnikkusunnera isumaqatigigakku taamaammat aamma sineriammiut suleqatiginiarsarisartorujuuakka. Qujanaqaaq Maria Johansen Møller paasineqalaarsinnaasimagama. Christinasen namminiilivinnik oqaatigut siulliullugu aaqqiivigerusunnaqaat paasinarpoq. Peeri aperivoq Hansi iserniarpa? Hansi iserniarpa? Naluara tusaasinnaaneranga allaffimmiuna suligunartoruna massakkut. Asi ilamanarpoq suli ulapilaartoq. Fransi allataa una aamma soqutiginartortalerujuunni peqaraluarpoq. Namminilersulinissamik misilittagalinnut nunat allaneersunit namminersulivinnikkunit nunatsinni saqqummiilluni qaammarsaallutik oqallitsitsisinnaasunik tikisitsisinnaanngilagut. Islandermiut ataasiaannaratik tassa taanna neqeroorutiginikuuaat. Naluara oqassanerlunga eqqoqqissaarnersoq partiit anginerit massakkut marluk taanna piumanikuunngilaat. Namminersornermut inatsimmi atatillugu qallunaat taavalu aamma partii sorliunersoq soqutaanngilaq. Nunatsinni aamma partiit ilaat Islandermiut suleqatigerusunnikuunngivippaat. Uloriangamikku namminiilivinnissamut immaqa taakku aqqutissiueqataasinnaammata misilereernikuugamikku. Danmarkimi taakku anikuupput. Uanga takorloorpara suli dronningi paarissajunnaarsivipput, ilagiit sinniisuut qullersaattut kisianni uagut kunngiitsuulluta aqutsinitsinni. Taamaasilluta nalunngisarpassuugut, aamma nalunngiinnassavagut ilaquttagut Danmarkimiittut ornittarlugit assigisaallu Islandermiutut inissinnissarput orniginartorujuuvoq. Kisianni sooq pinerpoq tassa kalaallit Islandiliarnissartik ilaat soqutigivaat takoqqusariartorlutik immaqa taanna taalluinnarlugu kisianni maannartikkusunngilaat qaammarsaatinniarlugit innuttaasut. Stine Jeremiassen nassuiaallaqqinneqarpaanga qujanarujussuaq. Jeremias Larsen, kasuutta. Kasuutta. Nuanneq paasissatsinnik oqaluttuartaravit. Oqaluttuartaravit aap nammineq partiit allat qujanaq malinnaavunga kingumut aap tassa qujanarujussuaq. Aamma uunga allattaqallattaalerpoq. Assa. Apuussat ilai imaannaanngitsorujuusarput tassa taanna inissilaartarnera qularutissaanngilaq. Qujanaq aamma allaffigisarassinga. Taanna aamma soorunami immersuinersi iluaqutaasartorujuuvoq. Helene Møller allappoq ilumoortoq Claudiap annippai eqqortumik. Nunatsinnut ja, qileriallaratta qallunaarpassuit tikisinneqarsimapput. Aammalu nunaqarfimmiunnguit sullinneqarnerat taamak ilanngakuutigisoq eqqarsarnartoqarpoq qinersinissamulluunniit kajuminnerunnaarnikuuvoq. Ukorsiinnguinnaq apeqqutit unitsilaarsigit aana pingaartorujorujussuaq tikippaa Helene Møller. Pingaaruteqartorujorujussuuvoq. Una massakkut Helene Møllerip allataa kingulleq innersuukkusupparaluunniit tamassi kopeeriarlugu kikkunnut tamanut siammarterniarsiuk. Assersuutissiliulaassaanga sooq pingaaruteqarnersoq. Frankrigimi præsidentimik qinerseqqammipput. Præsidenti aalajangernialeramikku innuttaasut 72 procentiinnaagooq taasiartorput. Qatsusseqqangaaramik Helenap allataatut ittumik oqariartuuteqarlugit. Kajumiginagu qinersiartornissaq. Ilaasa oqarlutik una qinerusunngilara aamma una aappaa. Tamarmik orniginanngillat. Kajuminnanngingaarmanngooq aatsaat taama appasitsigisumik paasiartortoqartumik inissisimapput Frankrigimi. Nunatsinni. Utilaassavara. Aajukua. Taasiartorsimasut. Tamarmik qiviaraanni qassiusimanersut. Ukua qassiuppat. Aana takusinnaavarput. Taasisinnaasut nunatsinni akornanni 65,9 procent taasiartorsimapput Inatsisartuni kingullermi. Sooq oqarsorivisinga Folketingimut qinersiartortarunnaarniarta. Helene Møller una pingaarutilerujorujussuaq qaqitaa aallaavigalugu. Innuttaasut nunatsinniittut affai qinersisinnaasut affai inorlugit Folketingimut qinersiartorput. 49,8 procent. Ima innuttaasut nunatsinni misigisimatigipput puigugaavugut, qimataavugut, soqutigineqanngilagut, Inatsisartuni 65,9 procentiinnaat qinersiartorput. Tanngassimaaruteqanngillat nunaminnik tunniutiinnartutut arlalippassuit uatsinnut apuuttagaat misigisimapput. Folketingimut soqutiginnginnerugaat. Assaa ilaa. Tupinnalaartorujuuvoq taannartaa. Taamaammat ilumoorluinnarpoq. Naalagaaffinngornissarput oqaatigisarpaat avaqqunneqarsinnaanngilaq. Jo, avaqquttuaannavippaat qinersiviit tamaviisa partiit angineri marluk soqutigisarinnginnamikku, sullitarinnginnamikku, nassuerutiginngiuimannginnamikku. Tupinnalaartorujorujuuvoq. Tassa sumiiffiit ataasiakkaat massakkut tikilaaratsigit ingerlaqqilaassaanga. Alfred, 1953 FN-imi isumaqatigiissutaasunik Danmarki saneqqussinikuuaa, aap, takinerunngilaq. Inuit ukua ataasiakkuutaat kunngiliullugu. Ja. Tassa nunat inoqqaavisut pingasut assigiinngitsuunerat ujartorneqarsinnaammat aamma. Suu. Siuartitat taanna nunatta imartaani aalisartut inunngortartut atorfik sorliugaluarpat apeqqutaanani kontrakt kalaallinut atortinneqarnerluni uagut maani maqaasivarput. Ja. Savalimmiormiortagut kontraktillit pisortani kinakikkut tamakkuninnga oqartussaaqataava kalaallinut nikinninnerat malunnaq. Tassa kinaassuseqannginnatta oqartarput, Naleqqami sulissutiginikuusaraluarput, ima taamatut oqaruma. Nunaqavissut tassa kalaallit aqumiutut inissinnissaat. Kisianni sunaaffa partiit allat kikkulluunniit maani najugallit postboxillit tassa nunaqavissut. Taava inissinniarsarigaat. Tupinnalaartorujuugami. Peqqinnissaqarfik massakkut ingerlanerloqisutut isigineqaraluttuinnarnera aaqqiiffiginiarneranut sulineq aallartinneqarpa? Tusatsiaaq amigaataasut 800 millioner ilorraap tungaanut aallarnissaq suliarineqarpa? Aappi naamilu. Tassa ima taasinnaavara. Uanga ujartorusukkaluarpara. Nunani allani amerlanerusunik tikisitsisinnaanerput nakorsanik niviarsianik qinnuteqaqqaaratik akuersissummik immikkut pinissaminnut kisianni soorlu assersuutigalugu Islandermiut nunat 70-it akuerinikuuaat ukua 70-ini nunani ilinniarsimaguit, najugaqaruit, innuttaasuuguit, Nakorsatut naammassinikuuguit maanga taava suliartorsinnaavutit allaffissorneq aqqusaaqqaarnermut annerusumik. EU avataaniittut eqqarsaatigalugit aamma tassani pingaaruteqarami inissisimanerat. Assinganik uanga iliuuseqarusukkaluarpunga. Tassami amigaatigiinnavippugut nakorsat niuersialluni peqqinnissaqarfimmi. Tamatigullu taamaallaat uagut killilersornikuulluta immitsinnut danskit kisiisa atornissaannik. Naamik illit qujanarsuaq Helena taanna qaqilaarakku pingaaruteqalaartorujuugami. Namminersulivinnissamut ersisut nunatsinni amerlavallaaramik, amerlapput, ersisaarinerlu annertuallaarluni. Namminiilivinnissamut iluaqutissagut suunerinik qaammaqqissaasussanik pisariaqartitsivugut. Akuerisassaanngilaq namminiilivinnissinnaannginnerarluta akissaqannginnerarlutalu oqaluttut. Aap. Qallunaat allamiullu nunatsinniinneri akisoorujussuupput. Peqqinnissaqarfiit, politiit, eqqartuussiveqarneq ilinniartitaaneq allanngussuagut akikitsuaranngussappput. Tassa aqqutissat arlaqartorujorujuugamik tassani ilumoorluinnarputit Fransi. Ila tupinnaqaaq ilaatigut oqassalluni naamik akissaqanngilagut. Immaqa uffa oqaannaruni partiiaginerit immaqa piumanngitsut uagut aqqutissiuisinnaanngilagut, takorluuisinnaanngilagut. Tassa taanna qangalili malugisarput nikanarsaatitut atorneqartarnikuuvoq 2021. Siulittaasorput aperineqarami ukiut sorleq takorloorsinnaaviuk. Taava oqarami tassa assersuutitut takusinnaavaa taanna taasinnaallugu. Kisianni allat partiit piumanngippata susinnaanngilarput. Taamaammat ilumoorluinnarami. Kilaasi aperivoq danskit naalagaaffianni bloktilskud namminiilivinnissatsinnut qanoq aporfiutigaa. Aporfiunngikkaluarpoq annerusumik. Kisianni sinnassaatitut partiit allat atortaramik oqalullutik, namminiilivissinnaanngilagut bloktilskudeqaratta assigisaallu. Imaanngilaq unittussaasut unittariaqanngillallu piumanngikkutta. Aqqutissat arlaqartut atorsinnaagaluarpagut. Claudia tassa nalunnginneruara uannit aajuna, uanga taanna pulaffigivallaassanngilaq allat uannit ilimaqarfigineruara taannartaa. Ilumut naalakkersuisut qaammarsagassaanik naammattarnermi, ja, naammattartunut ulikkaavippugut. Nukarnu Kleemann, Pili malinnalaarluni aasiit nuanneraluaq, aap, ajunngikkiga illillu tusaqqissaagut. Ukorsinnguinnaq kiisa malinnaalerpunga apeqquteqartunut. Uanga aqagu Inatsisartuni ataatsimiinnissatsinnut tunngatillugu Hansi siulittaasorput aamma oqalukkiartulaartussaassavara. Immaqa massakkut taamaasinerani taava pausiallalaarutta aqagu naatsorsuutigilluinnarpara aallakaatitseqqissallugu unnukkut arfineq-pingasunut. Sammisassaq aqagu ullukkut ikkutissavara. Taamaammat neriuppunga puigugaqarnagu ullumikkut. Takulaarallarlanga. Ai, imaassinnaavoq puigugaqalaarsimavunga, qularutigissanngilaq tikeqqissavarput. Pisarnitsisut qujanarsuaq, nuanneq, taamatut peqataalaarassi apeqquterpassuit unnummut ingerlaterujoorpagut, neriuppunga ajorinngikkissi, alianaarpasilaarpusimi aamma ilissi uanga alianaartorujuuvunga. Qujanarsuaq, taavalu tusaqqissaagut, unnoq, unnoq. Unnuk naalluarisiuk, qujanarlu unnummut, tusaqqissaagut, ajunngikkisi. Bye bye.